Shalom, selamat manogot ma banta ganupan. Tadapar tondian banta bani tanggal 10 Mei 2023, tarsurat ma i humbani Rom 12 ayat 20, tapi paima ai martonggo ma hita. Ham Tuhan Bapa nami, parholong ni atei, tarima kasih bani panramotionmu, bani pasu-pasumu na domma mamasu-masu hanami, na boi hanami Tuhan das bani sadari on. Sihol do hanami Tuhan mangalop gogo marhitei on hatamu, na sihol ijalo hanami, ase boi hanami mandompakkon ari-ari nami Tuhan, boi hanami margogoh mandompakkon ari-ari nami. Bagas goran ni Anakmu Tuhan nami Jesus Kristus, hanami martonggo pakon martarima kasih. Amen. Hata ni Tuhan, na laho mampargogohi hita mandalani ari-arita, ibuat ma i humbani Rom bindu 12 ayat 20. Hata ni Tuhan, ai pe anggo loheian musuhmu, bere mangan ia, anggo horahan ia, bere minum, ai anggo ibahen ham sonai, na pajujun narnar do ham bani uluni. Ibagas bahasa Indonesia hatahon, tapi jika seterumu lapar, berilah dia makan, jika ia haus, berilah dia minum. Dengan berbuat demikian, kamu menumpukkan bara api di atas kepalanya. Hita haganupan halak na porsaya, hata ni Tuhan na das tongah-tongahta, sihol patugahkon hubanta haganupan, ternyata definisi berbuat baik, mangkorjahon holong na sasintongni, seng pitah mangkorjahon holong bani halak na mangkaholongi hita. Tetapi marhiteihon ni surat Rom, kita diingatkan untuk bisa berbuat baik juga kepada orang yang memusuhi kita atau orang yang berbuat jahat kepada kita. Halani aha, ihatahon nongkan, ai pe anggo loheian musuhmu, bere ma ia mangan, anggo horahan ia, bere ma minum. Perbuatan baik yang seperti itu ternyata menuju satu hal yang luar biasa, na pasingat bani kitab Rom, ai ma pertobatan na pajungjungkon narnar bani musuhta ai. Pajungjung narnar ai ma sada frasa na sihol patugahkon, ada sikap atau ada sifat yang ingin bertobat sepenuh hati, bertobat menyesali segala perbuatan yang dilakukan. Halani untuk melawan kejahatan, perbuatan baik adalah solusinya. Halani ai do marhiteihon surat Rom na das hu tongah-tongahta, sahali nari sobut hanami, Tuhan ingin sekali patangkaskon hubanta, perbuatan baik tidak ada batasnya. Mau kepada siapapun, mau apapun yang dikerjakan kepada kita, maka maningon horjahon hita do holong. Halani holong ai ma titah ni Tuhan sibanggalan, na hita boi mangkaholongi Tuhan Naibata, anggo lang boi hita mangkaholongi dirita sandiri, anggo lang boi hita mangkaholongi musuhta. Sai andohar marhiteihon hata Tuhan, boi hita margogoh mandalankon holong, janah boi homa ni hita margogoh laho mandalani ari-arita. Amen, martonggo ma hita. Ham Tuhan Bapa nami, na marhabangsa i nagori atas, tarima kasih sombah nami Bamu Tuhan, tongtong bani hatamu na ondos i tongah-tongah nami, galek do hanami na mambahen hanami seng boi mamarsihon holong nami, gati do hanami pitah mangkaholongi halak na mangkaholongi hanami, tapi pasingat Ham marhiteihon hatamu, maningon boi do homa ni hanami mandalankon holong bani halak na lang mangkaholongi hanami, bani musuh-musuh nami, ase boi homa ni Tuhan, ibagas horja holong nami, adong sada timbul perubahan, adong sada timbul pertobatan, na mambahen hamalason ni uhur hu Bamu. On ma nami Tuhan, ipondos hanami ma diri nami hubagas tanganmu, ibagas goran ni Anakmu Tuhan nami Jesus Kristus, hanami martonggo pakon martarima kasih. Amen.